Askofu wa kanisa wa Good Churches of Africa, Raphael Kituva, nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kũvũthĩĩsya atongoi ma makanisa ala mamũtetheeisye ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Aineenea e Nzou Ĩkanga Kĩtui kya Ĩtheo, Kituva nĩwaumya wĩtano kwĩ athaithi onthe ma Kenya kũvatha mũthenya kũvoyea atongoi onthe, aithingĩlĩla vata wa kũsakũa mũtongoi ũkũnenga ndaĩa kĩthembeo. Maũvoo aa nĩ make Onesmus Kyalo. Archbishop wa makanisa ma Good News Churches of Africa, Raphael Kituva, nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla waweta kana ethĩĩtwe ena matharaũ kũla kwĩ atongoi ma kĩkanisa na ala mamũtetheeisye nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu. Rais wa Jamhuri ya Kenya alisukuma na bishops, isikuwa. Maana ufunuo wangu ulikataa. Lakini wakamsukuma mpaka State House. Alipofika State House, anawachezea. Hata anawatusi wengine. Lakini hatutataka kurudisha mkono vile yeye anarudisha. Lakini tutatenga siku tuombee hii nchi. Maana archbishops wakichezewa na bishops, reverends na pastors, ni kama nchi imekosa mwelekeo. Kituva nĩwaweta kana atongoi ma kĩkanisa nĩmayumĩlye kwa wingĩ na kũkwata mbau Mũsumbĩ William Ruto, lakini avikĩa na kwosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ ethĩĩtwe ateũmanenge ndaĩa. Kwa hivyo, kuanzia leo tutaitana, na hata bila ya kuitana, kila mmoja atasimama kivyake. Tuombe Mwenyezi Mungu atupatie uongozi ufaao, ambao ni uongozi unaheshimu madhabahu. Sasa uongozi ambao uko mamlakani uliwekwa kwa mamlaka na madhabahu, bishops wakiongoza ama archbishops, lakini sasa ameanza kudharau. Tunaelekea sasa ni kutafuta kiongozi mwingine kama nchi. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũmbano wa aka kya kumya maota nthĩnĩ wa kanisa ũsu na kĩla kĩendee kũya e Nzou Ĩkanga Kĩtui kya Ĩtheo, Kituva nĩwaelesya kũlea kwĩanĩwa nĩ ũndũ atongoi ma silikalĩ ya oyu matongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto methĩĩtwe maithokya ĩtambya ya kũkosoa nĩ atongoi ma kĩkanisa, eweta kana ĩtambya yĩu yusũĩte kĩvũthya. O na wĩ o vo nĩwongela kũweta atongoi ma kĩkanisa mena yanya ya kumya ũtao wa nthĩ na mayĩle kũlikĩlĩĩlwa kana kwaĩswa ndaĩa. Stephen Kalonzo Musyoka, Riggy G ama Gachagua, watu kama Natembeya, Eugene Wamalwa, watu kama Kioni na baba yetu Uhuru washikane, ndio tuweke hii nchi kwa amani, ndio tuweke hii nchi kwa maendeleo, ndio tuweke hii nchi kwa uongozi ufaao, uongozi ambao utakubalika na Mwenyezi Mungu. Kituva aimenda atongoi ma kĩkanisa kũũngama vamwe na kwĩthĩa na ũmwe vala wakũlya namo athaithi va nthĩ ya Kenya maiye mũthenya wa kũvoya atongoi ma nthĩ ĩĩ. O na wĩ o vo nĩwamenda namo Akenya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũla ũkĩte na kũsakũa mũtongoi ũtonya kũnenge kĩthembeo ndaĩa atongoi ma kĩkanisa na ene nthĩ. O na wĩ o vo nĩwakũlya ene nthĩ mamũnenge Mũsumbĩ William Ruto mwanya aminũkĩlye kĩvĩndĩ kyake kĩla kĩvikĩte na kũtalya kwa mũuo, vala waweta kana nthĩ ya Kenya nĩkwenda ũmwe na mboya no kana yumalũke nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtongoi. Lakini tusimwingilie Ruto amalize muhula wake, na tusifanye mambo ya kitoto, mambo ambayo hayafai, lakini tuongoje amalize muhula wake na atembee zake, tutafute kiongozi mwingine. Ndĩlivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.